Ripengrang. Rimchaksoa sakantikon ia SMK YTC YouTube channel-ona. Na·song gital mande ong·ode channel-ko like aro subscribe ka·atna gualpanabe. Ripengrang, da·alni video-ba ian ong·na gita am·enga, jerangan Meghalaya Police AB Constable ba AB Group-na da·al salni bako running ka·aniko dakachim. Da·o iarangni race report-ko on·atna gita am·enga. Dakemina ian second MLP Goeragrio katgiparangni result-ko da·o on·atna gita am·engamo, ba race report-ni result-rangko da·o na·song niangna gita man·genmo. Ripengrang, ian da·al salgimikni bako baitasak candidate-rang running ka·achim aro unoni baitasakrang totally pass ka·a aro baitasakrang total fail ong·a aro excellent baitasakrang da·alni salni bako man·achim. Da·o na·song ia gimikko niangna gita man·genmo. Da·o an·ching dakode joljol video-ko niangskana. Da·alni date 24 January 2025-mo. Skanggipa ong·enga ian Shift A. Shift A-o total candidate 337 donga. Unoni total pass ka·gipa 249 aro fail ong·gipa candidate 88 dongamo. Ian Shift A-o katgipa candidate-rangni race report ong·a, jerangan 6 bajini somairango ba 6 bajio jerangan katna ga·akachim, iarangni race report-ni result-rang ong·amo. Dakemina da·o an·ching gnigipao Shift B, ian Shift B-o total candidate 363 donga. Inoni total pass ka·gipa candidate-rang 243 aro total fail ong·gipa candidate 120 dongamo. Iarangan Shift B ba 8 bajini somaio katna ga·akgiparangni race report-ni result-rang ong·amo. Ba jean second shift ine agangen ba Shift B ine agangen, iano katna ga·akgiparangni race report ong·a. Da·o an·ching gittamgipako niangna. Da·o gittamgipao Shift C. Iano Shift C-o total candidate 367 donga. Ianoni total pass ka·gipa candidate 251 aro fail ong·gipa candidate 116-rang dongamo. Ian Shift C ba 10 bajio katna ga·akgiparangni race report-rang. Shift D iano total candidate 362 donga. Unoni total pass candidate 221 aro total fail ong·gipa candidate 141 dongamo. Ian 12 bajini somairango katna ga·akgiparangni race report ong·a ba Shift D mo ba Group D. Dakemina da·o salgimikko baitasakrang katachim ba salgimikko baitasak katarangoni baditasak manderang pass ong·aha ba baditasak manderang fail ong·aha ba baitasak manderang excellent man·achim. Da·o an·ching iako sulsul niangnamo. Salgimikko katgiparangni total candidate da·al salni bako katgiparang 1429 donga. Total pass ong·gipa candidate-rang 964 aro total fail ong·gipa candidate-rang 465 aro total excellent ong·giparang sakgru dongamo. Da·al salni bako katgiparangoni excellent man·giparang sakgru mangmangsan dongaiamo. Dakemina iarangsan ong·aigen da·alni video-nade, chakchikgija nisoanina sakantikon mitela.